Lakiery samochodowe w nowych pojazdach sprawiają, że życie aut jest bardziej przerażające niż historie w podcastach Olgi Hering. Miejska dżungla, zgiełk niewielkiego miasta to obraz życia większości Polaków. Nie jest trudno pomyśleć o zdarzeniu, gdy jakiś kasztan lub po prostu zwykły debil na parkingu przerysowuje twoje wymarzone auto. Aby nie być smutnym jak samotna matka, której dziecko skończyło 18 lat i zabrali jej 800+, pojawia się nadzieja. Grupa wiejskich autopucowników w małym garażu nieopodal Cełujek zabezpiecza auto folią, nie tylko zabierając mu blask, ale dodatkowo sprawiając, że będzie się wyróżniać niczym dresiarz w bibliotece. No i te powłoki i inne rzeczy, o których jako kobieta nie mam zielonego pojęcia, ale to wszystko po to, aby auto prezentowało się tak. Ekscentryczny dans, już wpadamy w trans. Słaby jest bez szans, nie dla niego